Ini. Ya Allah. Oh iya. Oke. Jom, jom. Nyaman. Apa sih ini? Video. Kacau. ولا هدينية ولا كن صالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق آمين تذكر جيراني بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلتك فهمتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك أيحسب الصب أن الحب
منكتمون ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل لولا الهوى لم تريق دمعا على ضلالين ولا أرقت لذكر الباني والعالمين مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كل وعلى أعرك لوني عبرة وضنا ذكرى الخيام وذكرى الساكن الخيام مولاي صل وسلم على حبيبك خير الخلق نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أعدتك لي لا سري بمستترين عن الوشاة ولا داعي بمنحسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض
بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير والنفس كالطفل إن تهمل شاب على حب الرضاع وإن تفتمه ينفتمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم كلام قديم لا يا من له سماع تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وصلي وسلم يا إلهي على النبي والآل والصحب
Yang mana? Oh, di sana. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillaillah li rahmatihi wa ulumihi wa hidayatihi. Al-Fatihah. جميع مشايخنا المعلمين جميع المؤلفين المصنفين من المفسرين والمحدثين والفقهاء والمجتهدين وأهل الصوفية المحاكم شيخ نصر بن محمد بن إبراهيم أسد نفعنا الله بهم وبعلومهم في الدارين آمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ruwiya lan temen wis den riwayataken an Ati ibni Hatimin At-Ta'i an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi ku kala dawuh iku kala wis ngendika sapa Kanjeng Nabi yuk maruti perintah sapa biunasin kelawan menungso minan nasi sangka menungso yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat diperintah ilal jannati marang suwarga hatta idza danau hingga nalikane wis parek wis cedhek sapa unas minha sangka al jannah wastansyaku lan wis ngambu nek cara fikih nyesep banyu irung istinsyak wastansyaku lan wis ngambu sapa unas raihaja ing ambune jannah ing ambune swarga wa nadharu lan wis ningali sapa unas ila kusuriha marang pira-pira kusur. Kusur ini istana ya. Pira-pira istana swarga wa ila malan marang perkara a'adda kang wis janji sapa Allah li ahliha marang ahli jannah. Terus nutu mongko diundang sapa unas an asrifu ing yen to ngengokno sapa sira kabeh hum ing unas anha sangka al jannah. Oh bukan gini ya. Nutu mongko diundang ditimbali sapa unas an ansuribu ing yen to ngengokno ya sapa unas hum ing unas ya menungso anha sangka jannah. An ansuribu ini pakai fa'il mukhatab aja ya soalnya ono hum balik nang unas ya wis. Nutu mongko diundang sapa unas an ansuribu ing yen to ngengokno sapa sira hum ing unas anha sangka jannah la nasiba ora ana bagian iku maujud lahum kaduwe unas fiha ing dalem al jannah fayarji'una mongko bali sapa unas bi hasratin kelawan nelongso wa nadamatin lan ketun maroja'a kang ora tau bali sapa al awwaluna pira-pira wong kang awal wal akhiruna lan pira-pira wong kang akhir bimithliha kelawan sepadane hasrah wa nadama fayakuluna mongko padha ngucap sapa unas ya rabbana do pangeran kita
Lau adkhalna lamuno ngelebokaken tuan, lau adkhalta lamuno ngelebokaken tuana ing kita annara ing neraka qabla an taroina ing dalem saturunge ento ningalaken tuan ing dalem saturunge ngetokake ningalake tuana ing kita ma ing perkara Aroija kang wis ngetokaken tuan kang wis meruhaken tuana ing kita min sawabi ma sangka ganjarane perkara a'dadta kang wis janji sapa tuan a'dadta kang wis janji sapa tuan hu ing ma li aulia ika marang pira-pira kekasih tuan fayaqulu mongko dawuh sapa Allahu Ta'ala aradtu ngarepaken ingsun bikum kelawan sira kabeh dalika ing mengkono antaroina ma araitana ila akhirih kuntum ana sira kabeh ana iku idza khalautum nalikane sepi nalikane persepen sapa sira Baroztumu mongko ngedeng sapa sira kabeh ni ing ingsun bil audhaimi kelawan pira-pira perkara kang agung wa idza laqaitum lan nalikane ketemu sapa sira kabeh annasa ing manungsa laqaitumu mongko ketemu mongko tetemu sira kabeh hum ing nas mukhbitina hali andap asor yakni ngersakaken sapa Allah mutawadhi'ina hali wong kang padha andap asor tarauna pamer sapa sira kabeh riya sapa sira kabeh annasa ing manungsa bi amalikum kelawan pira-pira amal sira kabeh khilafa ma khalin nulayani perkara khilafa ma halin ulayani perkara tantawi kang nyimpen alaihi ing atase ma apa qulubukum pira-pira ati sira kabeh habtum awe sapa sira annasa ing manungsa walam tuah walam tahabulan ora awe sapa sira kabeh ni ing ingsun wa ajlaltum lan ngegungaken sapa sira kabeh annasa ing manungsa walam tajallu lan ora ngegungaken sapa sira kabeh ni ing ingsun wa jaraktum lan tinggal sapa sira kabeh linnasi krana arai manungsa walam tatruku lan ora ninggal sapa sira kabeh li krana arai ingsun itu hamzahnya dibuang li itu bukan ila ya li gitu ya karena arai ingsun fal yauma mongko ing dalem iki dina udhiku ngincipaken tuan ngrasakake ngincipaken ingsun ya keliru fal yauma mongko ing dalem iki dina udhiku ngincipaken ingsun kum ing sira kabeh Uthi ku ngincipaken ingsun kum ing sira kabeh alima iqabi ing periye to ing pedihnya siksa ingsun ing loroe to piloroe siksa ingsun ma'ama sartane perkara haram tu kang wis ngaromaken ingsun kum ing sira kabeh min jazili thawabi sangka agunge ganjaran ingsun waruya ada satu riwayat intinya Nabi pernah dawuh pernah bersabda yukmaru bi unasin minan nas yaumal qiyamah seterusnya besok di hari kiamat ada manusia ya ini lafadznya umum ya wis siapapun pokoknya manusia waktu itu ya besok kan pokoknya manusia
Tidak ditentukan di sini siapa, pokoknya besok di hari kiamat ada manusia diperintah untuk menuju ke surga. Kemudian hingga sampai mendekati surga, mereka pun juga sudah bisa merasakan baunya surga, sekaligus juga sudah melihat bagaimana istana di surga dan apapun yang sudah Allah janjikan untuk ahli surga. Kan wis enak, udah dekat, kelihatan bagaimana upah-upah atau pahala-pahala yang sudah Allah janjikan, mulai dari mendapatkan istana dan juga yang lain. Ujuk-ujuknya nudu an asrifuhum anha, dipanggil untuk wis balik-balik, suruh belok. La nasibalahum, dia tidak punya bagian, tidak punya bagian itu di surga. Ya sudah, bagaimana rasanya ya? Udah disuruh mendekat, kelihatan bagaimana surga dan isinya, sampai di dekatnya disuruh berbalik. Ya sudah, fayarji'una, maka mereka kembali dalam keadaan nelongso, jawane ya wis getun, menyesal kenapa, mungkin begitulah. Di mana kejadian ini tidak pernah maroja'a al-awwaluna wal akhirun bimithliha, mana orang awal dan akhir ya, belum pernah kembali seperti ini. Wah, tidak tahu golongan siapa ini nanti. Fayakuluna, kemudian mereka mengatakan, menyampaikan kepada Allah, duhai Tuhan kami, seandainya panjenengan memasukkan kami ke dalam surga sebelum Engkau memperlihatkan apa yang sudah Engkau perlihatkan kepada kami, bagaimana pahala yang sudah Engkau janjikan kepada kekasih-kekasih panjenengan. Kemudian Allah di sana menjawab, aradtu bikum dzalika, saya sudah sengaja memang berkehendak untuk itu. Apa kemudian kata Allah? Kuntum idza khalautum, kalian ketika sepi tanpa ada orang, baristumuni bil adhaim, sekalian ngedeng menampakkan apa ya, wis pokoknya berbuat baris terhadap Allah, artinya kurang ada rasa tawadhu terhadap Allah. Yang ini mungkin bisa jadi pelajaran untuk kita dimanapun kita berada, saat sepi ataupun bersama orang, maka harus ada etika terhadap Allah untuk tidak napa nggih sembrono. Maka tidak salah jika orang tua dulu pada saat mungkin ketika kita sendiri, untuk tidak atau untuk tetap berlaku sopan, beliau mengatakan izin nang malaikat, izin nang Gusti Allah. Nah seperti itulah. Jadi kadang ketika kita sendirian tanpa ada orang itu seenaknya gitu ya. Tapi kemudian ketika engkau bersama ketemu manusia, apa sih? Masya Allah. Ya. Ya, terusnya kemudian ketika
Wa idza laqaitumun nas laqaitumuhum mukhbitin. Ternyata ketika ketemu manusia malah justru punya bisa tawadu ya, punya sifat anda pasor dan lain sebagainya. Kemudian seterusnya, kalian tarouna ya, pamer terhadap amal-amal kalian, dan ternyata di situ berbeda dengan apa yang ada di dalam hati kalian. Habtumun nas walam tahabuni wa ajlaltumun nas walam tajalluni. Kalian mau memberi manusia tapi tidak mau memberiku. Kalian mengagungkan manusia tapi kalian tidak mau mengagungkan aku. Engkau meninggalkan sesuatu karena manusia, dan kalian tidak meninggalkan sesuatu yang karena saya, karenaku. Maka hari ini aku rasakan kepada kalian bagaimana sakitnya siksaku, sekaligus mengharamkan kepada kalian sesuatu akan besarnya pahala. Nah, itulah hadis yang baru saja kita baca, kurang lebih maknanya begitu. Jadi penting sekali untuk kita menjaga keikhlasan kita ya. Jadi jangan kemudian ketika awak dewe ini jauh dari manusia, sepi, kemudian awak dewe kurang ada etika, karena di sana ada Allah. Yang perlu awak dewe ini tetap ya wis untuk hati-hati. Memang kadang-kadang kalau ngaji fikih saja, misalnya contoh ya terkait masalah aurat misalnya, ketika tidak ada orang lain ya wis aman-aman saja. Tapi walaupun demikian kita mesti ingat di sana Allah masih melihat awak dewe, ada malaikat juga, maka di sana perlu kita untuk tetap berbuat baik. Nah, jangan-jangan nanti ketika ada manusia saja kita bisa berbuat baik. Nah, inilah yang menjadi pelajaran penting bagi kita malam ini, sehingga apa yang terjadi ini pada kelompok ini kan hasilnya getunya gini, kate dilebokno neraka, mau dimasukkan ke neraka, tapi dikasih tahu dulu bagaimana surga dan apa yang dijanjikan oleh Allah. Kan nelongso ya, kalau misalnya langsung mlebu neraka gitu aja kan tidak terlalu nelongso. Tapi itulah yang terjadi. Jadi sebelum dimasukkan neraka dikasih tahu dulu bagaimana surga dan isinya, sehingga dia harus kembali dari dekatnya surga tadi dalam keadaan menyesal dan lain sebagainya. Dan itu memang Allah membuat begitu. Aradtu bikum dzalik, memang aku menghendaki kalian seperti itu. Kuntum idza khalautum, seterusnya tadi itu. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Wa ruwiya lan den ceritaaken an Ibni Abbasin sangka Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'tamani Kanjeng Rasul iku kala dawuh sapa Rasulullah lamma khalaqa ing dalem semangsane wis ndadekaken sapa Allah taala jannata adnin ing swarga adn khalaqa ndadekaken sapa Allah fiha ing dalem jannah ma ing perkara la ainun kang ora ana mata iku raat wis ningali apa ain wala udhunun lan ora ana kuping iku samiat wis krungu sapa apa-apa udhun wala khatara lan ora ana kerentek iku maujud ala qalbi basyarin ing atase atine menungso summa qala nuli dawuh sapa Allah laha marang jannah ngomong ngene
takallama ya takallumi ni gitu ya, itu ada yaknya, ada muannas apa ya muannas mukhatabah. Takallumi ayo ngomong sapa sira jannah ni ing ingsun. Faqalat mongko nuli ngucap apa jannah qad aflahal mu'minun salasan, qad aflaha temen wis bejo sapa al mu'minuna pira-pira wong kang padha iman salasan kelawan ping 3 oleh ngucap 3 kali. Suma qalat nuli ngucap apa jannah inni sak temene ingsun iku haramun haram ala kulli bakhilin ing atase saben-saben wong kang bakhil wa munafikin lan wong kang munafik wa murain lan wong kang riya. Habis. Selanjutnya hadis diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu an dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasul pernah ngendika ketika Allah menciptakan surga Aden, kemudian Allah menciptakan juga di sana sesuatu yang meripat tak pernah melihat, telinga pun tak pernah melihat, perasaan atau kerenteke hati pun tak pernah merasakan. Nah, jadi kenikmatan surga itulah nanti. Kalau misalnya awak dewi iso ngerasakno senengin delok ya, tapi nanti tidak sama bagaimana nikmatnya melihat ketika di surga. Kita mungkin pernah merasakan nikmatnya ini, itu dan lain sebagainya, tapi nanti di surga tidak pernah terbayangkan rasanya seperti mungkin yang pernah kita rasakan di dunia ini. Sama meripat juga ya. Mungkin telinga pun jika kita pernah mendengar bagaimana nikmatnya sesuatu saat di dunia, tapi nanti nikmat surga sama sekali tidak pernah terdengar oleh telinga. Ini luar biasa ya. Nah, kemudian Allah dawuh di sana kepada surga itu, wahai surga ayo sekarang bilang kepadaku. Kemudian surga menjawab, sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Ini diucapkan surga Aden 3 kali. Tsumma qalat inni haram, seterusnya kemudian surga pun menyampaikan lagi. Beliau katakan, surga katakan, sesungguhnya kami, sesungguhnya saya haram atas setiap orang yang bakhil, orang munafik dan orang yang riya. Kok ini ya, ternyata surga ini benar-benar perlu ilmu ya, perlu ilmu. Baru ya lanten riwayataken an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an annahu sak temene Ali ku kala ngendika dawuh sapa sahabat Ali radhiyallahu an, dawuh ngene, lil murai iku keduwe wong kang murai ya, ro'a wa muraiyun, wong kang riya, lil murai iku kaduwe wong kang riya arba'u alamatin utawi 4 pira-pira tenger. Yaksulu aras-arasen cici ya sapa murai, idza kana nalikane ana sapa murai, idza kana nalikane ana sapa murai iku waqdahu suwijine atau ijene murai, wayan fitulan terengginas pateng. Sapa murai idza kana nalikane ana sapa murai ana iku ma'an nasi sarjane manungsa. Wa yazitu lan nambahi sapa murai fil amali ing dalem amal idza uthniya nalikane dielem sapa murai sapa alai ing atase murai. Wa yang kusulan nyuta sapa murai idza dzumma nalikane dicaci, nalikane dicela sapa bi murai. Nah, ini dawuh sahabat Ali, ini athar ya. Beliau menyampaikan ada 4 tanda bagi orang yang
riya. Yang pertama, dia ini biasanya males lek misali dhewean, ndak ono barengi. Ini ya sekali balik nang awak dhewe. Kira-kira kena sing kena apa ndak iki awak dhewe kok ngalami ini. Wah, ini jangan-jangan perlu bersih lagi. Jadi ketika sendirian dia malas, tapi tekun kalau misalnya nanti bareng-bareng sama orang. Kemudian nambahi amal jika dia disanjung-sanjung. Oh, cek pateng ngerek. Lah terus ya apa? Lek misalnya disanjung enake terus ya apa? Ya inilah sikap memang yang perlu awak dewi belajar ketika misalnya ya kita ini ada sanjungan dari orang. Namanya orang kadang kan yo disanjung, kadang yo dicaci. Ya wis begitulah dalam kehidupan. Nah terus piye kalau seandainya nanti disanjung? Ya wis kalau disanjung dikembalikan saja sudah sanjungan itu kepada Allah selaku zat yang memiliki sanjungan, karena puji dan sanjung itu milik Allah. Ngono ae wis. Nah kemudian untuk urusan tambah pateng opo enggak, memang kalau kita mencontoh generasi terdahulu ketika mereka ini ada sanjungan, ya memang mereka membuktikan agar sanjungan itu ya bukan hanya isapan jempol, bukan gorowan. Jadi memang pateng ya wis dipatengi temen wis. Misalnya ana wong ngelem awak dhewe dengan leman apa gitu ya, maka kita mesti membuktikan itu biar lem-leman itu ndak sekedar isapan jempol kemudian ya wis jadi sebuah hok ngono dilem ngene tapi nyatane mboten. Nah, mungkin begitulah bagaimana cara kita menyikapi. Di antaranya pertama ya wis kita kembalikan sanjungan itu kepada Allah. Kemudian ya wis kalau orang-orang dulu ya wis dibuktikan memang. Tapi juga tidak sedikit dengan adanya sanjungan itu jempalik menjene. Cukup dengan dapat sanjungan itu wis merasa kayak wis cukup, padahal mestinya enggak begitu, ya harus dibuktikan teman gitu. Berarti beban bagi orang yang mendapat sanjungan itu berat, bebannya berat untuk membuktikan itu. Ya kalau tidak ya wis malih kecil gimana. Wayang kusu idza dzumma, ketika dia dicaci malah kendor. Nah makanya ini kan sebagai tanda nek dielem ditambah-tambahi, tapi nek dicaci dia mengurangi. Nah makanya bagi orang yang hatinya bagus ya, dia tidak terpengaruh dengan sanjungan ataupun cacian itu. Nah ini kata beliau ya, ternyata dawuh-dawuh seperti ini banyak yang keluar dari lesan-lesan orang yang terdahulu dan mirip isinya. Kemarin juga sama ya, siapa Dzunun itu ya menyampaikan hal yang mirip sekali dengan ini, dengan apa yang disampaikan oleh sahabat Ali radhiyallahu anhu ini. Jan dilem iku enak, iya kan enak dilem. Dilem. Waruya lan den ceritaaken an Syaqiqin ibni Ibrahim Az-Zahidi annahu qala ngendika sapa Syaqiq hasnul amali utawi bentenge amal iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Awaluha utawi kawitane salasa iku ayyara yen to ningali sapa wong ningali yen annal amala ing sak temene amal iku minallahi ta'ala apa lihat surah supaya pecah bihi kelawan sebab ayyara annal amala minallah apa al ujub
Wasani lan utahe kang kaping pindho iku ayurida yen to ngarepaken sapa wong bi kelawan amal aridallahi ing ridani Allah liyak sura supaya pecah bihi kelawan ayurida bihi ridallah apa al hawa kesenengan. Wa tsalitsu lan utahe kang kaping pindho iku ayab taghiya yen to nuprih sapa wong sawabal amali ing ganjarane amal minallah ta'ala halimah nur Allah la tama'a ora ing tama waria alan ing riya wa bihadhil asya'i lan kelawan ikilah pira-pira perkara takhlusu selamat apa al a'malu pira-pira amal titik habis. Nah, ini dawuh Syakik bin Ibrahim, beliau mengajarkan ada 3 bentengnya amal. Yang pertama, hendaknya seseorang melihat bahwa amal itu dari Allah. Maka ketika orang sudah punya pandangan dan pikiran seperti itu, maka hilang dan pecahlah sifat ujub itu, karena sadar bahwa apa yang dia lakukan, amal kebaikan-kebaikan yang dia lakukan itu dari Allah, sehingga pecah dan hilanglah rasa takjub itu. Kemudian yang kedua, hendaknya ketika melakukan amal itu semata-mata memang untuk mencari ridha Allah. Kenapa? Agar hilanglah kesenangan atau hawa nafsu itu. Karena memang hawa nafsu atau apapun lah yang didasari dengan hawa nafsu itu rawan, walaupun kadang kelihatannya api, biasanya endingnya itu tidak bagus. Ya nggak tahu, karena emang ada ayat ya, innan nafsa la ammaratun bisu itu. Karena sungguhnya hawa nafsu itu memang banyak sekali memerintah kepada yang jelek, walaupun kadang tampak secara lahiriahnya itu bagus. Nah, makanya di sini kata beliau, kata Syekh Syakik, sebagai bentengnya hendaknya ketika beramal udah murni untuk ridho Allah, agar terhindar dari hawa nafsu itu. Kemudian yang ketiga, hendaknya ayyabtaghiya thawabal amali minallah. Artinya ketika beramal ini harapannya adalah pahala dari Allah, udah tidak ada yang dari lain. Jadi bukan tomak dari manusia ataupun apa dan lain sebagainya. Nah, ini sebagai bentengnya. Mungkin bisa kita praktekkan, kita amalkan ya, ketika melakukan apapun dalam bentuk kebaikan, maka coba ketiga ini kita masukkan dulu ke dalam hati kuat-kuat. Nah, insya Allah siapa tahu memang betul-betul ini jadi benteng. Ini alhamdulillah ngaji seperti ini menuntun ya kepada kita, ini menuntun sekali. Karena selama ini kadang awak dewi tidak tahu gimana ya enaknya atau gimana caranya dan lain sebagainya. Makanya kita baca sekarang ini diantaranya yaitu terapi cara. Bagaimana mungkin kita punya hati yang bersih dan lain sebagainya. Karena yang sulit kan mengamalkan biasanya kan, kadang-kadang itu. Ayo sing ikhlas, kan gampang lambe ngomong ini. Sopo ae iso, tapi kok kan praktek. Nah, makanya di sini ini salah satu cara lah ya, tips dari generasi terdahulu. Bagaimana kita bersikap untuk menjadi orang yang mukhlis ini. Makanya kalau ada ulama mengatakan sebenarnya gampang gitu, kayak gampang emang. Ada yang diantara yang saya dengar, ya wis semua kita kembalikan kepada Allah. Apa yang kita miliki, apa yang bisa kita lakukan, ini semuanya datang dari Allah. Terus kenapa kita tidak bisa ikhlas? Kita kembalikan saja semuanya kepada Allah. Nah, kesadaran untuk itu yang kadang-kadang awak dewi lali itu loh aja mungkin. Fa amma qauluhu maka anapun utawi dawuh Syakik. Oh, ini mulai penjelasannya.
Fa amma qauluhu maka ana penutai dawu syakik ayyara annal amala minallahi ta'ala, ya, iku yakni ngersakaken sapa syakik, ngersakaken ngene, ya'lamu ngerti sapa wong annallaha ing sak temene Allah ta'ala halimahu lur Allah wa ya Allah iku alladzi dzat waffaqa, ini pakai wawu ya, itu dia tadi saya lihat waffaqa, kang wis nulung ya, kang wis nulung sapa alladzi hu ing wong lidzalikal amali marang mengkono amal, li'annahu krana sak temene wong iku idza alima nalikane ngerti sapa wong annallaha ta'ala ing sak temene Allah ta'ala wa ya Allah iku alladzi dzat waffaqa, ya waffaqa kang wis nulung sapa alladzi sapa Allahu ing wong, ya fa innahu mongko sak temene wong iku yastaghilu ketungkul sapa wong bisyukri kelawan syukur, wala ya ajubulan ora ujub ora gawok sapa wong bi amalihi kelawan amali wong. Nah, ini tadi apa yang sedikit saya sampaikan tadi. Jadi hendaknya orang itu meyakini bahasa yaro ini, kalau kita bab belajar nahwu ya di Alfiyah itu bab ro'a itu bisa kita maknai meyakini, enak meyakinkan nih, meyakini bahwa amal itu dari Allah. Nah, kalau sudah kemudian awak dewi atau siapapun lah tahu dan yakin bahwa Allah Ta'ala lah yang menolong kita, menolong seseorang untuk bisa melakukan amal, maka ya dia akan bukan menyibukkan untuk apa, ya wis menyibukkan dengan syukur iku mang, wis matur kesuwun dikersakno nang Gusti Allah awak dhewe iki iso ngelakoni iki, matur kesuwun terima kasih kepada Allah, udah Allah tolong saya, sudah dibantu untuk bisa diberi kemampuan melakukan ini itu dan lain sebagainya. Kemudian tidak ada ujub lagi sudah di sana. Nah, itulah maksud ayyara annal amala minallah. Itu tujuannya agar itu biar tidak muncul dari diri kita bahwa amal yang selama ini kita lakukan itu murni dari awak dhewe mboten. Nah, itu ada keyakinan bahwa itu ada pertolongan dari Allah. Kemudian wa amma quluhu yuridu bihi ridallahi ta'ala, yakni nah iki ngarepaken sapa syakik yang zuru ningali sapa wong fi dzalikal amali ing dalem mengkono amal, fa in kana moko lamun ana apa al amalu lillahi krana Allah ta'ala wa fihi lan iku ing dalem amal ridho ta ridhoni Allah ta'ala, ya fa innahu moko saat semene wong iku ya amalu ngelakoni sapa wong hu ing amal. Tapi wa in alimalan lamun ngerti sapa wong annahu ing sak temene amal iku laisa ora ana iku lillahi krana Allah fi ing dalam amal. Oh keliru, bukan begitu. Wa in alimalan lamun ngerti sapa wong annahu ing sak temene kelakuan iku laisa ora ana iku lillahi kaduwe Allah. Oh ya bener tadi ya. Annau sak temene amal iku laisa ora ono apa amal lillahi krana Allah, ngono ya. Fihi ing dalem amal, fihi iku ing dalem amal ridhon utawi ridho, ngono ya gitu ya. Ya fala ya'mal mongko ora gelem nglakoni sapa wong ing amal. Kaila yakuna supaya ora ono sapa wong iku amilan wong kang nglakoni bihawa nafsihi kelawan hawa nafsune wong, li annallaha ta'ala qalat wis ngendika wis dawuh sapa Allah innan nafsala ammaratum bisu, yakni ngersakaken sapa Allah tak muru perintah apa nafsu bisu kelawan Allah wa bihawa lan kelawan hawa nafsune nafsu. Nah, kemudian selanjutnya makna dari yuridu bihi ridallah, artinya ketika kita melakukan amal maka hendaknya tujuannya adalah untuk mencari ridha Allah. Nah, ini
Maksudnya ngeten, kata beliau, yang turu fi dzalikal amal, hendaknya seseorang itu melihat amal yang dia lakukan perlu semacam apa nggih, mikir dulu lah, mikir ini isinya. Jadi yang turu fi dzalikal amal fa in kana al amalu lillahi ta'ala wa fi ridallah fa innahu ya'malu. Jadi dia perlu tafakur sedikit ketika melihat sebuah amal. Jadi jika amal itu nanti ada murni ikhlas karena Allah, ada karena lillahi ta'ala, kemudian wa fihi ridho, dan di situ nanti ada ridho Allah, maka dia siap untuk melakukan itu. Dan sebaliknya jika memang tidak, ya wis kemudian maka fala ya'malu, maka dia tidak melakukan. Kenapa? Agar apa yang dia lakukan itu tidak semata-mata didorong oleh hawa nafsunya. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala sudah menyampaikan dalam Al-Quran, sesungguhnya nafsu itu banyak memerintah kepada kejelekan atau keburukan. Nah, ini juga penting untuk senantiasa neliti dan hati-hati ketika awak dewi beramal. Jadi kalau kiranya nanti aman gitu ya, udah maka lakukan. Kalau kiranya nanti ada dorongan nafsu dan lain sebagainya. Tapi dengan catatan lo ya, amal-amal seperti ini bukan amal yang apa ya, iso ikhlas, ndak iso ikhlas kudu dilakoni, bukan yang seperti itu. Kalau seperti itu ya wis, contoh misalnya sembahyang, sik mikir aku kok lek sembahyang apa iso krono, oh tapuk lambene, ndak usah. Kalau yang seperti itu ya sudah, poso ya sudah poso. Sesuatu yang sudah menjadi fardu, awak dewe mau ndak mau harus kita lakukan. Ya wis, nanti berangkat dari mau melakukan, ya wis berusaha mendorong hati ini untuk senantiasa ikhlas itu jadi ndak usah kemudian aku lek ndak ikhlas aku ndak sembahyang, jangan. Nah untuk amal-amal yang ini tadi ini kayaknya ini jadi yang tidak dituntut untuk iso ikhlas ndak iso ikhlas harus dikerjakan, bukan yang itu, karena memang ya wis takutnya nanti ada dorongan nafsu. Kalau nafsunya pas tepat nafsu yang bagus, nafsu yang mutmainah, nafsu yang radiyah dan mardiyah, ya enak aman-aman saja. Ya kalau yang lainnya nanti khawatir. Nah ini nanti kalau kita bahas nafsu mungkin ada bab sendiri untuk ini. Seterusnya wa amma qawluhu ayyabtaghiya thawabal amali minallah. Ini selanjutnya yang ketiga, maksud daripada ketika amal ini berharap hanya dari Allah lah pahalanya, tidak dari yang lain. Ini artinya yakni ya'malu, terus dibaca ya. Wa amma qawluhu lan ana punutai dawi syakik iku rupane ayyabtaghiya thawabal amali, rupane dawu ayyabtaghiya thawabal amali minallahi ta'ala. Iku yakni ngersakaken sapa kiai syakik ya'malu ngelakoni sapa wong kholisan hale wong kang ikhlas liwajihillahi ta'ala krana wajah Allah ta'ala, wala yubali lan ora peduli sapa wong mimma qalatin nasi sangka omongane menungso. Itu maksudnya tadi ketika seseorang beramal wis murni pokoknya upai ganjarane wis teko pangeran, ndak mikir teko selain Allah. Bah mau diomong apa, mau omong apa, mau digunjing, mau udah ndak peduli. La yubali min maqalatin nas. Nah, itu jadi benteng juga. Karena manusia itu tidak akan pernah lepas dari penilaian yang lain. Walaupun sebenarnya menilai bukan pekerjaannya mereka, tapi kenapa ndak disuruh kok melakukan? Ya sudah, ini faktanya kehidupan, ngono aja wis. Kemudian kama ruwiya kaya oleh wis den ceritaken an ba'dil hukama, ini sebentar aja sedikit.
annahu sa'tamani ba'dil hukama iku kala wis tau ngendika sapa ba'dul hukama yang bagi sayukjo lil amili kadue wong kang amal apa ayak khudha yang to ngalap sapa amil lil amili kadue amil apa ayak khudha yang to ngalap sapa amil al adaba ing adab ing etika ing tata krama fi amalihi ing dalam amali amil min ra'il ghanami sangka wong kang angon wedhus. Ini apik ya. Kila diucapaken wa kaifa apa dawuh wa kaifa dzalik. Wa kaifa lan iku hale kaya apa dzalika utahe mengkono-mengkono al adabu fi amalihi min ra'il ghanam. Kala ngendika sapa ba'dul hukama li anna ra'iya krana sak temene wong kang angon iku idza shalla nalikane sembayang sapa ra'i anu inda ghanamihi ing dalem sandinge wedhuse ra'i ya fa innahu mongko sak temene ra'i kula ya telubu ora nupri sapa ar-ra'i bi sholatihi kelawan sholati ra'i ora nupri Muhammad jata ghanamihi ing dipujine utawa ing dieleme atau ya Pak ing pangeleme wedhuse ar-ra'i. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ar-ra'i al-amilu ujawi wong kang ngamal. Nah ini ada satu hikmah, bukan satu hikmah ya, apa ini ya wis satu ungkapan yang apik yang disampaikan oleh sebagian dari ulama ahli hikmah. Beliau mengatakan gini, seyogianya ya, selayaknya sepatutnya bagi orang yang melakukan sebuah amal untuk mengambil adab atau mencontoh etika dari seorang pengembala kambing. Jadi ketika orang melakukan amal itu nanti bisa mencontoh perilaku para pengembala kambing. Kila wa kaifa dzalika, ditanyakan gimana itu etika pengembala kambing itu gimana? Qala beliau menjawab li anna ra'is terusnya pengembala kambing itu ketika dia sholat di dekat kambingnya dia sama sekali tidak ingin mencari sanjungan atau ingin nupri sanjungan dari wedhus-wedhus itu tadi. Masa ono ki ya misalnya awak dhewe tepak angon wayahe sembayang ditimbali nang Gusti Allah terus sembayang didekati wedhus, maka di situ pengembala ketika sembayang ya wis bukan ingin dielem wedhus. Nah ini apik ternyata ya, jadi lah iso awak dhewe nganggep liyane kaya wedhus ngono ta. Ya kan hanya etika saja seperti itu. Ya pikir bener ini ya. Tapi semua ya. Kati madak menungso kaya wedhus mah ndak angel lah. Wong gantengan menungso, pinteran manungso. Tapi ini gambarannya kaya misalnya dulu ya guru-guru kita ketika melatih anak-anaknya, santri-santrinya untuk berpidato misalnya. Katanya guru-guru wis anggap wae wis sing ngarep iku tunggak ngono. Aduh, padahal nek ngarep iku ana kancane, ana gurune, dianggap koyo tunggak ngono. Jadi biar bisa percaya diri, konsentrasi dan lain sebagainya. Sebab tidak menutup kemungkinan manusia itu ya wis dipengaruhi lingkungannya. Kadang gemeter karena diwano wong kadang-kadang itu. Nah ini juga ada sebuah teladan dari seorang pengembala kambing ketika melakukan ibadah. Jadi dia tidak ingin disanjung dan dipuji oleh kambing gembalaannya, tapi murni semata-mata ibadah karena Allah. Yang bagi sayukjo apa Allah yubangia yang tora peduli sapa wong min nawzarin nasi sangka peningali menungso ilahi marang al amil temarang wong faya amalu
mongko ngamal mongko nglakoni sapa wong lillahi krana Allah taala indan nasi ing dalem asandinge menungso wa indal khalai lan ing dalem nalikane persepen bimanzilatin wahidatin ing dalem panggonan kang siji walayat lubulan ora nupri sapa wong Muhammad nasi ing dielem menungso. Habis. Jadi dilanjut dan seyogianya selayaknya untuk tidak peduli dari pandangan penglihatan manusia, ya murni dia mengamal karena Allah. Di satu tempat baik itu ada orang ataupun sepi, ya begitulah. Ini anjurannya memang begitu. Ini perlu dilatih mulai kapan ya? Mulai sekarang, mulai awak dewi ngerti, mulai awak dewi yang selama ini mungkin sedikit terabaikan. Cuma yang kita khawatirkan gini loh ya, ini prasangka awak dewi selama ini menyangka diri bahwa diri ini udah baik, cukup dengan sekian amal, tapi nyatanya kemudian di akhirat justru sebaliknya. Itu yang kita khawatirkan. Makanya merasa tidak aman di dunia ini api saja nih, api, karena memang ada hadis antara sifat khauf dan sifat aman itu tidak pernah ketemu. Jadi orang yang punya rasa khauf, takut, merasa tidak aman di dunia, maka nanti di akhirat dikasih aman. Tapi sebaliknya orang yang merasa aman, tidak ada rasa takut di dunia ini, nanti diberi takut di akhirat. Nah, akan ada kisah, misalnya ada kisah di mana Nabi pernah iktikaf ya, pernah iktikaf di sebuah masjid, kemudian di situ ketemu malaikat Jibril dalam bentuk burung kecil gitu ya. Kemudian ketika ditanya bagaimana keadaannya, ternyata jawabannya malaikat yang merasa tidak aman dengan kekuasaan Allah, karena Allah bisa merubah apapun kepada malaikat itu. Makanya ketika kita mendengar sebuah kisah, entah itu malaikat atau jin yang bisa berubah-ubah ya, itu sepertinya penilaian manusia kayak kelebihan ya, diganting ini. Tapi kalau misalnya kita berpikir jernih, kalau melihat jawaban malaikat tadi, merasa tidak aman karena bisa saja Allah merubah kapanpun dalam bentuk apapun, dirubah bisa jadi taat atau menjadi sebaliknya. Ternyata manusia ini selama ini yang kita lihat ternyata tidak banyak berubah-ubah. Misalnya Kak Husain ya tetap Kak Husain ini lebih nyaman ternyata. Kalau seandainya misalnya nih Cak Husain mau dirubah terwelu aku tambah suara iki. Loh iya loh ya, jin itu kan bisa berubah-ubah, bisa mendo-mendo. Selama ini awak dimikir enak ya berubah-ubah. Lah dipikir-pikir mana nyata nih, misalnya kalau terjadi pada diri manusia, wah kacau ini nanti ya. Nah ini sebuah kasih sayang Allah kepada manusia untuk tidak seperti itu. Nah dari sini berarti orang-orang atau makhluk Allah yang wusul, yang udah sampai ke Allah itu merasa tidak nyaman. Tidak nyaman dengan bagaimana kuasanya Allah untuk menentukan kepada dirinya sendiri, mau dikersakno apa wae. Sekarang mungkin awak dewi iman, tapi belum tentu kan besok awak dewi misalnya tetap iman, kuat dan tambah imannya, walaupun itu jadi harapan kita. Nah jadi merasa tidak aman atau khauf terhadap Allah bagus untuk ada pada diri seorang hamba, agar hati-hati itu. Coba praktek faktanya di lapangan, orang yang merasa aman ya seenak kadang-kadang walaupun dia maksiat seperti ngerasa ndak ada apa-apa, seperti ndak ono patrapan besok ya opo dan lain sebagainya. Nah yang seperti ini berbahaya karena ada dua sifat yang ndak bisa kumpul itu tadi, la yajtami'ani al-amanu wal khauf, kan ada itu hadisnya.
tidak pernah kumpul antara sifat aman dan sifat khauf. Nah, maka orang-orang yang semakin wusul nang Gusti Allah, ya wis bersamaan dengan itu merasa tidak aman, artinya tambah merasa takut nang Gusti Allah. Bagaimana kehebatan Allah, kekuasaan Allah. Bisa kita ambil contoh misalnya Musa As-Samiri itu dididik oleh malaikat, ternyata jadi kafir. Sementara Nabi Musa dididik oleh Fir'aun dengan seperti itu, Fir'aun jadi seorang nabi. Nah, inilah contoh bagaimana kuasanya Allah. Nah, maka kita wajar menanamkan, menumbuhkan dalam hati ini perasaan khauf, perasaan takut seperti ini. Nah, makanya dengan ngaji ini yang mengingatkan kita kembali, di samping nambahi ilmu bagi yang mungkin belum pernah mendengar, tapi bagi kita yang sudah mendengar dan sudah tahu, mungkin ya wis untuk mengingatkan kembali. Nah, inilah sementara mungkin ya yang bisa saya sampaikan. Wa qala ba'dul hukama yahtaju wallahu a'lam bissawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi khidmatihim wa amitna fi tariqat wa mu'afati minal Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid amama ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah walina wal akhirin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allah min fadlika karamatika bi jahi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna wa udina wa talamidana wa salam ahli al-ilmi wa ahli al-khair min ahli tuqa wal istiqamah ulama il-amilin ulama il-akhirah min at-tawabin min ibadika salihin al-muslihin wa min ibadika al-mukhlasin wa min a'immatil muttaqin innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim